Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Chris Ben Fowler ba Buletin Ukas Iban, edisi ngalih hari 5 Disember 2021. Batang berita. Pemansang ke diasai rayat Sarawak sehari tu asil pemanah kaul entara Perintah Besai enggau Perintah Sarawak, pia ku Menteri Besai Malaysia Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Ku iya pemanah kaul nya patut ditan dikena nentuka pemansang ba negeri tu ulih terus dipejalaika pemaik rayat. Ku iya enti nadai kerejasama ke tegap, tentu tusah perintah besai ngemujurka agenda pemansang ba Sarawak. Kerajaan Sarawak, kerajaan negeri dengan kerajaan persekutuan mesti mempunyai hubungan yang rapat, kalau tidak memang sukar untuk diteruskan pembangunan demi kepentingan rakyat. Jadi tadi Datuk Patinggi Ketua Menteri ada menyebut apabila kerajaan bertukar di peringkat persekutuan, sukar untuk meneruskan pembangunan. Saya tahu banyak di banyak negeri, banyak projek-projek yang telah diluluskan oleh kerajaan negeri ditarik balik dan sebagainya. Kerana tidak ada persefahaman antara kerajaan persekutuan dan negeri. Sebab itu tak boleh berubah. Kerajaan persekutuan mesti sama, kerajaan negeri mesti sama, barulah hasil pembangunan itu dapat dinikmati oleh rakyat di negeri tersebut. Menteri Besai madah munyi nya maya bejaku ba pengerami makai lemai tuai begulai enggau rayat ba Hotel Pullman Kuching hari Enam. Nya alai ku iya endang udah nyadi tanggung pengawa ba renggat baruh mantu enggau nentuka Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg terus bekuasa pengudah pengawa bepilih besai negeri ke-12 PRN Sarawak tu. Bermakna kalau tuan-tuan adalah kepimpinan adalah kepimpinan kerajaan, maka tuan-tuan merupakan barisan hadapan untuk mempertahankan kerajaan yang ada pada hari ini sama ada negeri ataupun persekutuan. Jadi tentulah tanggungjawab tuan-tuan untuk pastikan kalau di Sarawak ini kerajaan di bawah kepimpin, di bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak hari ini, mesti kita pastikan untuk terus kekal menjadi kerajaan selepas pilihan raya yang akan datang nanti. Ku iya, perintah besai sigi enda belembut ba bidang pelajar enggau udah ngelala bisi 1022 buah sekula repuk ba serata Sarawak patut dikemanah enggau lengkas. Kita telah pun mengenal pasti 1022 sekolah daif untuk dinaik taraf dan dibaik pulih, dan kita akan memperuntukkan peruntukan yang besar untuk memastikan sekolah daif dapat dinaik taraf dan sama ada diperbaiki ataupun dibina baru di seluruh Sarawak ini. Sebab saya kata sekolah pendidikan tidak boleh berkompromi dari segi pendidikan, kerana sekolah yang selesa tentulah akan memberikan semangat kepada pelajar untuk meneruskan pembelajaran mereka. Pihak Mega Menteri Besai minta pemanah kaul Perintah Besai enggau Perintah Sarawak patut terus dijaga dikena ngemujur ke pemansang lebih agi ba menua pesisir. Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madah, kaulnya ulih ditegap nengah sukung rakyat ngagai iring Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ba pemutus undi PRN 12 Sarawak tu ila. Dan saya lebih senang, lebih mudah kerja saya sebab Ketua Menteri Sarawak Abang Jo adalah sahabat saya. Jadi sebab itulah kali ini pun saya harap jangan membuat keputusan yang silap. Banyak lagi yang nak lulus ini takkan dapat dilaksanakan kalau lain pemerintah negeri dengan pemerintah pusat. Jadi saya harap orang Sarawak, Kapit, pilihlah yang betul-betul supaya mempermudahkan urusan antara kerajaan federal dengan kerajaan negeri. Dan hubungan baik saya dengan Abang Jo selaku Ketua Menteri Sarawak. Ia mana munyinya maya pengerami tuai begulai enggau rakyat bak Kapit hari 6. Udahnya Menteri Besai ningkah jakuk penyakal ke nguji mantai ke sentimen ngumbai perintah besai nadai ngibuh ke nasib rakyat bak Sarawak. Pihak kerajaan sentiasa memberikan tumpuan kepada rakyat di Sarawak ini. Waktu saya jadi Menteri Pembangunan Luar Bandar, KKW, 50% daripada projek pembangunan luar bandar saya peruntukkan untuk Sarawak dan juga Sabah. Dan di bawah RMK 12, 50% daripada peruntukan kerajaan akan diperuntukkan kepada Sabah, Sarawak dan empat negeri lain di Semenanjung. Jadi ini jelas menunjukkan bahawa pihak kerajaan sentiasa memberikan keutamaan kepada penduduk di Sarawak ini. Bak pengeraminya, Menteri Besar ngemendar kedua buah projek ke berungkus lebih 20 juta ringgit ungkup rakyat Kapit. Jalan pintas daripada airport Kapit. Airport Kapit. Oh, airstrip. Oh, airstrip. Airstrip. Sebanyak 20 juta. Ini untuk mengelakkan kesesakan. Saya luluskan 20 juta. Yang kedua, cadangan untuk menaik taraf hospital Kapit untuk kegunaan hemodialisis untuk pesakit buah pinggang. Permohonan awal ini sebanyak 5 juta dan saya luluskan. Ia madah perintah hudah ngemendar ke agih besai ngagai Sarawak nyengkaum ungkup menua Kapit nengah bajet 2022. Antaranya mungkur projek ngagak tawa besai Bak Nanga Merit berungkus 40 juta ringgit, projek bekalai menua pesisir Bak Nanga Mujung berungkus 30 juta ringgit, ngau ngagak palan pelajar tumu anak mit kemas Bak Rumah Cambuh berungkus 4.89 juta ringgit. Kelimpah harinya aku ia, Upis Menteri Pemansang Menua Pesisir KPLB megak dekat ngagak Kolej Profesional Mara di Kapit berungkus 97 juta ringgit ke benung bak proses ngatur tanah. Dulu harinya Datuk Seri Ismail Sabri bisik berjadi ke Jematan Bergembar Sungai Yong. Projeknya mungkur jematan kedua urung 280 meter pemanjai berungkus lebih 12.6 juta ringgit serta sudah tembuk kena 30 Ogos 2021. Jematannya berpalan bak Nanga Yong bersambung ke Menua Song Ngau Kapit. Terus nampung isi berita. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ningkah jakuk timadah ke PRN 12 Sarawak diatur berumban dikena nyeliah ke Undi 18. Kedua kuya dikena ngemujur ke Perambu Enggau Polisi Perintah Sarawak, ia berguna ke mandat ari rakyat ianya nengah menang PRN 12 Sarawak awak ke Gabungan Parti Sarawak GPS boleh terus berkuasa ngau nyuman ke ekonomi Sarawak. Kita tak ada mandat. Saya pun tak mau jadi ketua menteri, tak ada mandat. Mandat GPS sudah habis pada bulan Jun. Jadi saya selalu sebut katakan sekarang ialah injury time. Hanya menunggu penalti. Bermakna kita tidak ada kuasa sebenarnya, kuasa mutlak, tetapi bergantung kepada emergency. Dan emergency ini hanya melihat daripada sudut kedudukan kesihatan dan juga kedudukan kes yang ada. Undi 18 ini, kita memang bersetuju, kita pindah. Kita yang pindah perlembagaan kita yang membolehkan orang muda berumur 18 menjadi pengundi dan menjadi calon. Kita dah pindah, kerajaan kita yang pindah. Ia mana bunyinya Maya Randau Khas bergulai engkau media di Kuching Apin Lama ke Udah. Kenukuk Kepala Menteri Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari, Perintah Sarawak dia tu nadai kuasa laban mandat udah habis nakak bulan Jun tu tadi. Nyalai PRN 12 Sarawak patut diatur udah tu, lalu hari bulan megak udah disetuju ngau senutuk laban pandemik dia tu udah tenai. Sebab kita adakan sekarang ini, kita tidak tahu apa yang berlaku tahun depan. Maybe you have another variant. Jadi, you are not very sure. Jadi, sebab itu, pada pandangan kita bahawa this is the right time. for us to have election. Dan Alhamdulillah diperkenankan oleh Yang di-Pertuan Agong selepas berunding dengan TYT. Jadi kita adakan. Melihat daripada perkembangan sekarang dan juga antibody kita yang ada, saya yakin insya-Allah rakyat akan apa nama menggunakan kuasa memilih untuk keluar mengundi. Mudah-mudahanlah memang ada kebimbangan turn out tu. Kuya Perintah Sarawak megak bisi mending ke penemu ari sekeda agensi bekawal lebih lagi. Upis Menteri Pengerai Malaysia KKM mendur ngatur PRN 12 serta patut nitih ke atur pengawal standard SOP. Kita mengundi ni kita gunakan mask. Kita mengundi ada jaraknya, ada sistemnya. Mudah-mudahan SPR akan umumkan. Jadi dia tidaklah begitu membawa mudarat. Actually kalau kita makan mudarat lebih. Kalau mask kita buka, kita suatu kumpulan, satu meja enam orang, empat orang. Yang pergi mengundi kita satu orang saja. I think dari sudut itu rakyat akan melihatlah macam mana. Ngelansak perkara berkaul GPS ngirai calon baru yang kaum raban orang biak berdiri minta pilih bak PRN 12 Sarawak tu ila. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari Madah, GPS endang ngembuan mayuh penabat, ketuai biak ke udah dilatih enggau mayuh penelebak nampung pengawak pemansang bak Sarawak. Bila kita dalam GPS, we know what we want and then bermakna kita ada the political will to safeguard the Sarawak interest, at the same time to make sure that negeri kita ini terjamin dan dilindungi. Jadi dalam hal ini GPS memang kita ada lapisan pemimpin. Kita latihlah yang muda-muda. Sebab itu kalau dari sudut parti PBB, setiap pilihan raya kita akan ada muka baru. Muka baru terdiri daripada mereka yang berpengalaman dan juga generasi muda. Berita udah tahu. Pengawak ngagak upis Tasik Malaysia Miri berungkus 9 juta ringgit udah tembuk engau udah dibuka kena Ogos 2020. Bangunannya berengkah digagak 25 Januari 2018 engau tembuk 15 Ogos 2020. Hari agih belanja perintah besar engau dikemujur ke upis Kerja Raya JKR. Menteri Perengka Pengangkut Malaysia Datuk Seri Insinyur Dr. Wee Ka Siong Madah. Penembuk bangunannya dekat meri pengelantang ngagai staf upis Tasik Malaysia berjalai ke tanggung pengawak sida. Syabas dan tahniah kepada Jabatan Laut Malaysia kerana mendapat bangunan atau pejabat Laut Miri yang baru yang boleh digunakan dengan lebih selesa dalam melaksanakan tanggungjawab kepada rakyat dan negara. Yang mana bunyinya Maya berjadi ke Upis Tasik Malaysia Miri, Upis Tasik Malaysia Wilayah Sarawak Ari 5. Berbak ngonya, Baom Pemerintah Ya Datuk Seri Insinyur Dr. Wee nanduk penerang pasal pengawak ngagak Upis Tasik Malaysia Bak Serikai Wilayah Sarawak Bak tahun 2022. Dan di samping itu saya telah membuat pengumuman bahawa satu lagi projek yang hampir sama akan dibuat di Sarikei untuk rolling tank kedua, iaitu akan mula pada tahun 2020. Kuya Upis Tasik Malaysia serikainya ilak dekat disikap menyana dikena nentu ke penglikun ngau meri pengelantang ngagai staf ngau temuai ke datai kelimpah ulih nyamin penglikun bak kandang tebing Tasik Serikai. Di Simunjan, calon GPS bak penduduk dunia Aula Dris Madah diri dekat bernerus ke agenda pemansang bak sitaknya nyemak agi diberi mandat bak PRN 12 Sarawak. Ia kemegak penyandang penduduk Dun Simunjan dekat nentu ke pemansang ke Benung Ngau dekat digagak ulih tembuk ke pemain rakyat. Ngelansak pasal tim Kimpin PRN 12, ia madah tim sidak dekat nitih ke SOP ke udah dipadah Komiti Pengawak Berpilih Besar SPR. Hari Jumaat 3 hari bulan 3 jam 3.30 petang saya berada di Kuching dan sahihlah saya masih kekal sebagai calon N25 Simunjan. Seperti mana watikah yang saya terima petang kemarin. Jadi saya rasa bersyukur di atas lantikan itu dan di sini saya menyeru adik kakak semua agar dapat memberi mandat yang sepenuhnya untuk saya membawa senjata yang lebih cemerlang di masa hari-hari ke hadapan. Iya mana munyinya bak program berandau ngau calon GPS Dun Semunjan di Dewan Kampung Kelka Semunjan kemari. Udahnya ia meri terima kasih ngagai Chairman GPS Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg laban lagi nyabung ia berpadan ngari ke GPS bak PRN 12. Ungkup penemu bak PRN 11 tahun 2016 subak, Awla Dris menang majoriti 2,712 undi, pengudah pulih 4,101 undi. Yang ngalah ke calon Parti Keadilan Rakyat PKR Jamilah Baharudin ke seminak boleh 1389 undi ngau calon independen Hibni Kanaini 275 undi. Ngalih ngagai riput nintiang hari COVID-19. Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak bab sebengkah penerang berita kemari madah ke bisi 104 kes positif baru ditemu bab 18 pelilih menua bab Sarawak ngujung ke penyampau semua kes diatuk manggai 251,142. Hari penyampau kes barunya urung 101 kes bak kategori klinikal 1 ngau 2, udahnya 3 kes bak kategori klinikal 4 ngau 5. Jadi itu ribih 18 pelilih menua ke ngerikut ke kes positif baru COVID-19. Nah, kat tu dulu beli tinu kasiban bergulai ngaku Chris Van Fowler ngau bala kru belitin. Berita keselik lagi tahu dibedak nengah semua laman media UKAS, nyeng kau mbak portal ukas.sarawak.gov.my, tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube. Sebelum ujung ke belitin ngali hari itu, berserimbai ngau pengawak berpilih besar negeri Sarawak ke-12, edition khas PRN 12, dekat dipandang berengkah 6 nyentuh 18 Disember 2021 nintiang hari, pukul 7 malam tik mandang ke lansak berita ke nyadi bak dini-dini endur, si tak berpilih besar Kunsil Negeri Sarawak.